لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, tou remersiman, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe permet nou pou zwenn, pou nou aprann pou enn de bann rezon, enn de bann koz de le pilie de Lislam, sirtou lamazorite parmi nou ki pe ekoute, seki, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir nou pou nou prezan dan Arafat pou sa lane la. Donk, sa ki pou avek nou, inshallah, dan bann zour a venir, kouma zot finn get lafis, li pou enn fason nou esey elabor li o maximum konsernan le size, konsernan le ibada, ki pou azordi, inshallah, nou koumans li par ihram. Answit, lot mardi, inshallah, vedir le 31, nou vinn avek Oumra, swivi de Zulhijja ek le zour de Arafat. Pou nou azout ansam 10em Zulhijja, vedir Bakrid, ki pou nou, bann ki pa dan Hajj. Answit, nou vinn avek 11, 12, 13, koni kom Ayyam Tashriq, kan enn personn li res dan Mina, e dernie, nou pran lavizit de Madina. Donk sa, se sis zour ki pou avek nou, inshallah, zedi, mardi, zedi, mardi e zedi, mardi. De la, bann frer, kouma ena parmi zot deza pe gagn li, li live lor bann paz Facebook Cercle de Science, oubien The Minaret, ou trwaziem Masjid Ikhwan al-Muslimin, Bon Accueil. Nou kontign par nou dir, sirtou priorite pou enn personn ki pe ale, si li ena kestion, li ekrir li, li fer nou gagn li. Nou pa pran kestion omilie koumsa, net interonp, lev lame answit. Sa eksepte kan nou ariv lor nou dernie zour. Parski atansion ki sa kestion ki ou pe poze la, li pou vinn dan explikasion pli devan, e nou gagn sink dimoun net interonp nou, li kout nou boukou lor letan. Trwaziem, ou pou regagn li lor ou senn YouTube, vedir la, ou pena pou aprann nanye par ker, zis konpran li o maximum. Pa aprann nanye par ker. Ou res lakaz, ou reget li, ou reget li, ou reget li, ziska ki ou'nn konpran li, ou'nn asimil li. E an dernie, alafin, parey kouma nou abitie fer, alhamdulillah, ou pou gagn enn ti liv ki enn summary de tou sa ki nou'nn fer pandan sa sis zour la, inshallah. Donk, de la, li kler ki enn dimoun ki pa'nn swiv sis zour la, li pou lir liv la, li kapav perdi inpe. Me pou enn personn ki inn swiv li, alhamdulillah, li lir li, li pou konpran, sa pou rapel li bann kiksoz ki nou ti fini explike. San okenn dout, bann ki pe swiv nou lakaz, zot pou dir, "Be, kouma nou pou fer pou nou gagn liv la?" Kominikasion de nos jours, li pa sitan sa difisil la. Donk, zot fer nou parvenir komie liv zot pou bizin, zot kit nouvel avek masjid isi, bann ki okipe, et cetera. Oubien si ena kone bann lezot plas, zot fer nou kone, nou redir selman priorite pou bann frer, ser ki pou ale, answit leres zot pran zot, zot garde. De la, ser frer, ser, nou koumanse par nou dir pou azordi, premie kiksoz ki vini, se nou ihram. Vedir nou koumans par labiyman la. Kifer? Parski se parmi bann premie kiksoz ki vinn avek enn dimoun kan li koumans sa ibada la. San konte ki lefe ki li pa enn kiksoz ki nou fer li souvan, ki nou kapav respekte li, nou fer li mem lakaz. Parski labiyman de ihram, nou servi li selman dan Oumra ek dan Hajj. Or donk, parmi bann premie kiksoz ki nou aprann, nou get ki vedir Hajj. Hajj dan limem, se enn mo arab ki vedir fer lintansion pou diriz ver enn plas. Lemo Hajj, dan langaz arab, se enn personn li fer lintansion pou li diriz ver enn plas. Me selman dan din, kan nou pe koz le Hajj, se enn ibadat ki konpoze de sertenn rit spesifik ki nou fer pandan bann moman spesifik, dan bann plas spesifik. Trwa kiksoz. Pou ena bann rit spesifik, dan bann moman spesifik, dan bann plas spesifik. Vedir, ou kapav trouv ena aksion zis dan Hajj ki ena, dan lezot ibadat li pa mansione. Ou kapav trouv enn ibadat, me selman mem ou dan Hajj, pankor ariv so ler, ena enn moman ki ou bizin fer sa. Ou kapav dan Arafat, me selman sa aksion la, pa la ki fer sa. Ou bizin bouze al lot plas pou fer li. Parski ena bann plas spesifik ki tel tel aksion, li akorde. Donk, kan nou pe koz le Hajj dan din Islam, se bann rit ki vini, se enn ibadat ki vini avek bann rit spesifik, pandan bann moman spesifik e dan bann plas spesifik. Nou esey explik li. Nou get par valer de laplas. Kifer nou dir dan bann plas spesifik? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Inna hadha al-balada harramahu Allahu yawma khalaqa as-samawati wal ard, fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyamah." Li dir sa lavil la, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li sakre le zour ki li finn kre bann lesiel later. Allah inn fer li sakre. Donk, li vinn sakre par sakreman ki Allah inn fer. E li pou res koumsa ziska zour Qiyama. La, kan nou pe koz Al-Balad, lavil de Makka, li souzantandi Mina rant ladan, li souzantandi Arafat rant ladan, li souzantandi Muzdalifa tou rant ladan. Kan nou pe koz sa plas sakre la, la, tou sa bann plas la rant ansam avek li. Donk, kisannla ki finn fer tousala sakre, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala? Depi kan? Depi lezour ki li finn kre bann lesiel e later. Nou kontigne, ser frer, ser, kan nou pe dir bann rit spesifik. Ou pou trouv, par exanp, fer tawaf. Ou pou trouv, par exanp, fer tawaf. Ou pou trouv, par exanp, sa ki pou avek nou azordi, rant dan leta ihram. Pas lazourne, lanwit dan Mina. Raz latet. Pou enn fi, enn madam, li tay so seve. Safa Marwa. Pas lanwit dan Muzdalifa. E parey koumsa mem, debout dan Arafat. Donk, bann aksion ki, ofet, se bann rit ki atase avek nou Hajj spesifik. E parey koumsa mem, ser frer, dan bann moman spesifik ki fer, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan Souratul Baqara, "Al-Hajju ashhurun ma'lumat." Hajj, li dan bann lie, dan bann mwa koni. Al-Hajju ashhurun ma'lumat, dan bann mwa koni. Vedir pa dan tou mwa ki enn kikenn kapav al fer Hajj. E kouma Ibn Umar radiyallahu anhu li dir, "Ashhurul Hajj, Shawwal wa Dhul Qa'da wa Dhul Hijja, wa ashru min Dhul Hijja." Li dir, lemwa de Hajj, se Shawwal, Dhul Qa'da e 10 premie zour de Zilhijja. Vedir bann zour ki enn personn li kapav fer lintansion pou li al fer Hajj apartir premie Shawwal. Vedir sa ki nou dir zour Eid, enn personn anvi al fer Hajj, li kapav koumans ale apartir lavey, ankor dan Ramadan. Non, li pa kapav fer lintansion pou al fer Hajj. Si li ale la, li al bat dan Oumra Ramadan. Lalinn sorti, demin premie Shawwal, li fer lintansion pou fer Hajj, wi, apartir de la, li permet ki li koumans fer lintansion pou li fer so laksion de Hajj. Donk, sa kouma nou finn dir, ser frer, se enn parmi bann rapel ki vinn ver nou pou nou konpran kifer dan bann plas spesifik, kifer bann rit spesifik e kifer dan bann moman spesifik. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Inna awwala baytin wudi'a linnasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin." Sertennman, premie plas ki Allah subhanahu wa ta'ala, premie lakaz ki li finn mete lor later, se bi Bakka. Le nom de Makka avan, sete Bakka. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mubaraka", enn plas beni. "Hudan lil alamin", li enn gidans pou tout limanite. Par sa ayat la, nou al konpran ki ansam avek laplas de Makka, li pa selman kot Kaaba ete. Li pa selman lansint de Masjid al-Haram, me sous-entendu Mina, Muzdalifa, Arafat, tou sa bann plas la rant dan bann plas de sakre. Nou kontigne, ser frer, ser. Parmi bann kiksoz ki nou bizin rapel noumem avan ki nou rant dan le vif di size, se parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam kan li dir, "Al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima baynahuma, wal hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa al-jannah." La nou koumans vinn enn tigit pli direk avek enn personn ki pe al fer Hajj. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn oumra ziska enn lot oumra, li pardonn tou bann pese ki enn dimoun fer ant. Me selman enn Hajj ki finn gagn akseptasion, pena okenn rekonpans pou li, eksepte Jannah. Donk sa dimoun la kan pe ale, li bizin vreman koupe avek tou. Konsantre lor so Hajj, afin ki so Hajj gagn akseptasion. Bliye tou pou enn moman. Sa 6 zour Hajj la, bliye tou. Konsantre dan ou Hajj. Apre ki mankman, ki febles, ki pese ki vini, sa apre. Me la pou lemoman, konsantre ou 6 zour Hajj. Pa les ou anporte par lakoler, par lapares, par bann kiksoz ki pou, non, konsantre dan ou Hajj. Fer sa Hajj la vinn enn Hajj ki aksepte opre d'Allah. Ou gagn enn rekonpans parey, pena nanye ki Allah pou donn ou, eksepte ki li donn ou enn plas dan so Jannah. Nou kontigne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, "Tabi'u bayna al-hajji wal umrati fa innahuma yanfiyani al-faqra wa dhunuba kama yanfi al-kiru khabath al-hadid." Li dir, fer Hajj avek Oumra, swiv enn a lot. Parski Hajj ek Oumra, zot anlev lapovrete ek pese, kouma ou anlev lerwi depi bann feray, oubien depi lor, oubien depi larzan. Sa hadith la, ser frer, kone, nou koz la, nou koz la la. Ou get mwa kouma la, mo pe al fer Hajj sa, lexanp sa, hein. Mo pe al fer Hajj sa lane la. Mo bizin pran prete. Zot kone ki fer? Fer dua, inshallah. Ou mem ou bizin fer dua pou ou la. Parski sa aksion ki ou pe al fer la la, li anlev lapovrete sa. Lakoz sa, enn personn ki, alhamdulillah, ti resi gagn sa hadith la avan, mem kikenn telefone, dir li Hajj 500 000. Wi. Ah, ou ena, pa bizin to kone sa mo ena. To'nn dir mwa Hajj 500 000, mo'nn dir twa wi. Mo bizin dir twa aster kot mo'nn gagne tou la, to travay mwa, wi, ki sa? Parski mwa, kan mo pou ale, mo pou kone kouma mo'nn koupe, transe, e tras ki mo'nn kite, sa ki nou apel det, Allah subhanahu wa ta'ala pou anlev li. Deziem, enn dimoun donn so non, li trouv so non bien lwin. Answit, li dir, "Ey, ena kas la, pou al fer oumra la, selman enn kout tansion Hajj. Al fer oumra la touzour. Al fer li." Sa dua ki ou fer dan Hajj, dan oumra la, Sa rekonpans ki ou gagn dan Oumra la, li anlev sa povrete ki ou ena la. Allah pou redonn ou kas. Allah redonn ou kas la sa. Donk sa hadith la, nou'nn amenn li spesifikman, ser frer, dan sa bann zour ki nou ete la, pa krwar ki kan ou pe depans tan kas, ou pou koumans mark enn tigit dan ou bidze. Okontrer, ou bidze pou ogmante atraver Hajj avek Oumra. E parmi bann dernie hadith ki vinn avek nou, sirtou pou bann ser, se kan Aisha radiyallahu anha finn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sertennman jihad, parmi bann pli bon aksion ki ena, e nou bann madam, nou pa fer jihad. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Naam, alayhinna jihadun la qitalu fihi, al-hajj wal umra." Li dir, wi, ena jihad pou zot. Pena pou lager selman ladan. Zis al fer Oumra, al fer Hajj zot. La, si enn kikenn pe ekoute lakaz, so madam pa pe al ar li la. So madam vire get li la. Dir, to pe al tousel. To pa pe amenn mwa lor sant batay. Parski pou enn madam, so jihad, se sa difikilte ki li gagne dan Oumra, ki li gagne dan Hajj. Sa se parmi bann hadith, ser frer, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam amene pou enn ser, kan demin li pe al fer Oumra, Hajj, li rapel limem lor sak difikilte ki li pe gagne, ki ofet li dan jihad, donk sa bann difikilte la, li form parti. Parmi bann aksion ki nou pa kapav fer okenn plas, eksepte laba, se tawaf. Se tawaf. Pa vinn dir mwa ou vinn fer tawaf kabar intel, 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 tou se shirk. Tawaf se pou Allah, e tawaf dan din Islam fer zis otour Kaaba. Pena okenn plas ankor lor later ou kapav fer tawaf. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Man tafa bil bayti wa salla rak'atayn kana ka itqi raqaba." Selwi ki fer set letour Kaaba, vedir enn tawaf konpletman, answit li fer de rakat, sertennman, koumadir, li finn liber enn esklav. E parmi bann pli gran aksion ki ena dan din Islam, ser frer, ser, se liberasion bann esklav. Donk, pou rekomann enn dimoun, pou motiv li dan enn plas parey, enn lokazion pou to fer ankor tawaf, san donn lezot difikilte, kone lor sak tawaf ki to fer, li absoliman, koumadir, to finn liber enn esklav. Li bon nou kone ki Hajj, ser frer, li obligatwar lor nou enn sel fwa dan lavi. Leres sa ki nou fer, li vinn bann sounna. Kifer li inportan pou nou konn sa? Parski mwa, lapersonn ki pe al Hajj pou lapremier fwa, fer an sort ki a okenn moman ou pa dir oumem, lot kout kan mo vinn fer Hajj, mo pou koriz sa, pa fer sa erer la. Konn ena dimoun ena sa? Allah inn fer faver lor li, li ena kas. Kanmem dan 5 an, dan 10 an, li dir lot kout, lerla kan mo vini, pa fer sa. Kone kifer? Parski ou pilie Lislam, shahada, namaz, roza, zakat, Hajj. Sa Hajj ki vini pou konplet ou pilie Lislam la, se sa premie Hajj ki ou'nn fer dan ou lavi la sa. Leres tou sounna la. Leres tou nafil la. Premie Hajj ki mo ale, samem rant dan mo tablo bord. Samem ki vini la. Apre sa, mo fer ankor 10 Hajj, pli bon ki sa premie la. Premie la res dan bord la. Ou pou gagn rekonpans sa 10 Hajj apre la, la, hein? Me selman konplet mo pilie de Lislam, se sa premie Hajj ki mo'nn fer la. Pa les sa waswasa la vini. Non, inshallah, kan mo pou revini, mo pou aprann pli bien, aprann li lor premie la mem. Fer li lor premie la mem, parski se enn sel fwa ki Hajj obligatwar lor nou, faman zada fahuwa tatawwu'un. Selwi ki fer anplis, sa li vinn kom enn aksion de sirogatwar, vedir de nafil pou li. Parey koumsa mem, ser frer, parmi bann kiksoz ki nou aprann avan nou rant dan lesize, se komie kalite Hajj ena. Malgre ki nou Morisien, nou fer enn sel. Me selman li bon nou kone ki ena trwa fason fer Hajj. Ena enn ki apel at-tamattu', ena enn ki apel al-qiran, ena enn ki apel al-ifrad. Nou Morisien, nou fer at-tamattu'. Tamatta'a yatamattu' vedir enn moman de plezir. Se kouma nou fer, vedir nou ale, nou fer oumra, nou sot dan leta ihram, nou atann zour Hajj vini, answit nou remet ihram. Sa apel sa tamattu. Al-Qiran, se enn personn ki fer lintansion oumra avek Hajj ansam. Li pran so zanimo depi kot li reste, li rant dan Makka, li fer enn sel tawaf, li fer enn sel Safa Marwa, e lor 10em Zulhijja, li sot dan leta ihram. So zanimo res avek li. Sa se Hajj ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer. E trwaziem, se al-ifrad, enn dimoun fer lintansion zis Hajj. Vedir li met ihram, li rant dan Makka, li atann bann zour Hajj rantre, li pena fer kourbani nanye li. Ena trwa fason fer Hajj. Saki avek nou, se premie la, tamattu. Deziem la, se saki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Me la, lakestion vini, antan ki Lemesaze d'Allah, li'nn fer enn aksion, be kifer nou pa fer parey kouma li, nou al fer enn lot? Larepons, ser frer, ser, nou gagn li kan limem li dir nou, sertennman zot kone ki se mwa ki ena plis taqwa pou Allah parmi zot, e se mwa ki koz laverite, e se mwa ki fer meyer aksion parmi zot. Si mo pa ti amenn mo zanimo avek mwa, mo ti pou sorti dan leta ihram kouma zot finn sorti, alor depi leta ihram, si mo ti konn seki mo kone aster la, mo pa ti pou amenn mo zanimo. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran so zanimo depi Madina. Li fer Hajjul Qiran. Li rant dan Makka, ena sahaba pa'nn fer Qiran. Ena sahaba inn fer tamattu. Vedir zot finn fer oumra, zot pe atann li vini. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, mwa ki ena plis freye Allah, mwa ki ador Allah pli bien, mwa ki koz laverite. Si mo ti konn saki mo kone aster la, mo pa ti pou amenn mo zanimo, mo ti pou fer parey kouma zot. Donk, li rekomann nou pou fer tamattu, me li, li finn fer Qiran, parski li enn abitan Madina, e kan li finn ale, li vinn fasilite pou li pran so zanimo avek li. E koumsamem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, sertennman Allah finn fer oumra rant dan Hajj. Alor, kan zot vinn Makka, selwi ki fer tawaf Kaaba e finn fer Safa Marwa, li fini sorti dan leta ihram, eksepte selwi ki ena so zanimo avek li. Vedir li fortman rekomann nou pou fer tamattu, eksepte pou enn kikenn ki so zanimo avek li, san okenn dout, kisannla ki pou rant dan Makka pou amenn so zanimo avek li? Fodre enn kikenn ki res dan lezalantour. Donk nou Hajj ki nou al fer, ser frer, ser, nou al fer tamattu. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer al-Qiran, res enn trwaziem fason fer Hajj ki apel ifrad, sa li enn tipe pli lwin pou bann dimoun ki fer Hajj selman. Apartir de la, ser frer, ser, nou koumanse. Non, me tousala la pankor koumanse. Non. La, se nou rant dan lesize bien. Poz ou lakestion, kifer ou pe al fer Hajj? Lakoz Aziz inn telefonn ou? Kifer ou pe al fer Hajj? Kas inn pare? Kifer ou pe al fer Hajj? Fer tro boukou pese? Kifer ou pe al fer Hajj? Mo al fer Hajj lakoz Allah finn fer sa obligatwar lor mwa. Enn pwin se tou. Enn pwin se tou, frer. Pena okenn lot rezon. Pa krwar sa ti kart ver la ki pe fer ou al fer Hajj la, hein? Depi mo'nn pran nesans dan din Islam, sa aksion la ti obligatwar lor mwa. Pa lakoz mo'nn al fer oumra ki Hajj inn vinn obligatwar. Pa lakoz bann-la inn deziste ki Hajj inn vinn obligatwar. Non, Hajj ti deza obligatwar lor nou. Ser frer, ser, nou al fer Hajj zis lakoz Allah. Enn pwin se tou. Pa bizin demin kan ou retourne, pran li bien bann frer, avan ou kit Madina, ou reraz ou latet pou ou vini. Ki ou anvi kan ou rant dan masjid, touzour, "Ah wi, ti al fer Hajj, non?" Pa fer sa. To'nn fer sa pou lizie dimoun trouve. Kone konbien frer tom dan sa piez la? Ou'nn fini raz latet lor 10 Zulhijja. Ou'nn res dan Mina le 13. Ou res ankor de zour le 15 dan Makka. Le 15, ou kit Makka, ou al Madina 7 zour, le 22. Le 24, ou rant Moris, ou latet ankor sov. Ki'nn arive? Isi, kouma bat lizie, trouv ou, dir pe koumans depas zorey. Non, avan li vini, pas kot kwafer. Kifer? To'nn anvi nou kriye twa Haji? Pa fer sa, frer. Ou pa'nn al fer Hajj pou gagn tit. Ou pa'nn al fer Hajj pou dimoun dan landrwa kone ou fek sorti fer Hajj. Al fer Hajj pou Allah. Parey pou bann ser. Kisannla ki'nn dir ou kan fini fer Hajj bizin met rob blan? Konbien nou trouve koumsa? Kouma li sorti fer Hajj la, sa se enn prinsip de sertenn relizion, kan zot misie inn mor, zot enn vev, enn gran belser dan lakaz, zot res avek linz blan touletan. Pena okenn obligasion lor la. Non, be mo'nn al fer Hajj. Be kan ou'nn al fer Hajj lerla, ou pe rod fer kone ki ou'nn deza fer Hajj. Pa al gaspiy kas dan ou ti kart pou ekrir Hadji kot ou nom. Pa fer sa. Al fer li pirman, zis lakoz twa, o Allah. To'nn fer sa obligatwar lor mwa, mo pe fer sa ibadat la. Deziem, ser frer, aprann avan nou ale. Aprann. Tou kiksoz nou aprann. Parski sirtou, kouma nou dir, pou lapremier fwa mo pe ale, ou pou ariv laba, ou pou trouv boukou kiksoz, ou pou met enn gro pwin dinterogasion oumem. Ki koumsa? Wi, koumsa ou matla ete. Ou kapav pe rant dan Masjidil Haram, enn bay pe get ou, ou fer li salam. Apre ou trouv li al dan roukou. Li ti dan namaz la. Ou pa'nn port atansion. Kan ou pou get bann dezord, kan ou pou get bann kiksoz ki finn zete, ou pou al konpran Umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kote. Nou vinn avek pli inportan la dan Hajj. E kouma nou abitie dir li, kan nou fer leson, enn, ICC pa nou problem, nou organizater ou nou problem, nou ou lekol de panse. Nou met tou andeor nou. Nou explik zis sa ki bizin explike, direk, si ou anvi pran li pou ou, aster ou pran li pou ou. Me nou pa deal avek bann leres la, parski nou prepar ou dan enn fason ou organizater perdi ou, ou kapav fer ou Hajj ou tousel. Fodre ou vinn sa kalite dimoun la. Ou'nn rat bis. Rat bis, hein. Non, mo sa, kot to pe ale? Me mo kone ki bizin fer la. Ou kapav debrouye par lord Allah, ou pa pou bizin personn. Sa ou pou gagn li, ser frer, ser, exsepte atraver lakonesans. E dernie kiksoz, ser frer, ser, et sir ki kas ki ou pe ale li halal. Kas ki ou pe ale li halal. Donk, de la, mo retourn lor mo travay, mo retourn lor kas ki mo'nn gagn, mem mo'nn gagn prete, alhamdulillah, parski li permet ki enn dimoun, mem li mank enn ti kas, li'nn pran prete, li'nn ale, me selman, ou travay haram, ou'nn gagn kas la haram, tou sa dua ki ou pou fer la, tou pou et rezete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Allah subhanahu wa ta'ala li bon e li pa aksepte, exsepte sa ki bon. Answit, le Profet sallallahu alayhi wa sallam donn nou lexanp enn personn ki finn fer enn vwayaz, li lev so lame, li dir, "Ya Rabbi, ya Rabbi." Li lev so lame, li fer dua, li dir, "O mo Rab." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "So manze haram, so bwar haram, tou so bann kiksoz, so linz haram. Kouma eski Allah pou aksepte so bann dua?" Donk, parmi bann kiksoz ki nou bizin fer bien atansion, se et sir ki nou larzan ki nou pe ale, ser frer, ser, se enn larzan ki halal. Bismillah. Al-Ihram. Ki vedir Al-Ihram? Al-Ihram, derive di mo haram, harrama yuharrimu, ki vedir interdi. Kan ou tann lemo, de lamem ki ou tann halal, haram, li mem sa mem mo. Anmemtan selman, ou tann lemo Haram Sharif, Masjidil Haram. Be, enn la interdi, enn la sakre. Ki diferans la? Pena okenn diferans. Se dapre konpreansion di mo ki ou al konpran kouma li vinn haram. Lemo haram ki vedir interdi, tel manze haram, tel bwar haram, tel labiyman haram, tel travay haram. Sa nou fini konpran. Enn kiksoz ki sakre, kifer apel li sakre? Parski ena bann kiksoz ki andeor ou kapav fer, me lakoz ou dan sa plas la, ou pa gagn drwa fer li. Sa aksion la haram pou ou fer la. Lakoz sa plas la, lerla apel li enn plas haram. Pa apel li enn plas haram, on dire ou interdi. Li apel li enn plas haram, sakre, parski ena sertenn aksion, kan ou dan sa plas la, ou pa gagn drwa fer. Nou pran li atraver enn lexanp pou konpran li. Nou sorti dan masjid la, nou trouv enn portmone anba. Nou ramas li, gayar, zet enn ti koudey ladan. Ok. Mo ti ava li enn ti soz la. Demin, nou fer enn anons ki frer ki'nn perdi sa. Samem kiksoz, si ou trouv li dan enn plas sakre, ou bizin gard li ar oumem, rod so propriyeter aster. Parski sinon, ou ti bizin les li anba. Parski la, ou'nn ramas sa dan enn plas sakre la. Ou'nn al met enn lot obligasion lor ou aster. Ou bizin rod so propriyeter. Koumsa, komie lexanp ankor nou kapav gagne? Aksion ki andeor nou kapav fer, me selman kan ou dan sa plas la, li pa parey kouma dan bann lezot plas. Nou pran isi aster. Kan nou tann ihram, nou kone li derive di mo haram. An dot mo, pou bizin ena bann kiksoz ki vinn interdi. Kot interdiksion la vini? Donk, pou bizin ena bann aksion ki mo abitie fer normalman, lakoz mo pe al met sa linz la, mo pou bizin pa fer sa bann aksion la. Pli gran lexanp pou ou mazinn li, premie takbir dan namaz, Allahu Akbar. Kouma nou apel sa takbir la? Takbir, ou gete takbiratul ihram, takbiratul tahrima, gete kouma ou pou apel li. Ena lemo haram dan sa premie takbir la, wi, non? Kifer? Parski mo pe koz ar twa, trankil, namaz inn dibout do. Allahu Akbar. Ou gagn drwa kontign koz ar li la? Ki kiksoz ki'nn anpes mwa kontign koz ar li la? Sa takbir la. Parski sa premie takbir la, se takbirut tahrima, vedir li finn fer koze vinn haram la. Finn fer manze vinn haram. Finn fer bwar vinn haram. Me kouma mo fer salam, mo gagn drwa manze, bwar, mo gagn drwa koze, wi, non? Sa, depi sa mo la mem, ou pou gagn sa ki nou apel al-ihram. Apartir de la, ser frer, de aspe esansiel. Enn, ou pou gagn laz, sorry, linz ihram. Deziem, ou pou gagn kiksoz ki apel leta ihram. Konsernan ihram, sa ki ou bizin kone, ena enn ki apel linz ihram, avek ena enn ki apel leta ihram. Ou bizin konn fer ladiferans. Ladiferans, se kot ou gagn li, se kan nou pe koz konsernan leta ihram, ou pou tann enn plas touletan, ou ki pe al fer oumra, ou ki pe al fer hajj, dir ou miqat, miqat, miqat. Ki ete sa miqat? Miqat derive di mo arab al-waqt, ki vedir ler. Inn ariv ler. Sa miqat. Miqat, se enn plas, sa, enn plas ki trouv lor sirfas later. Ena sink koumsa. Sa sink la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Hunna lahunna liman ata alayhinna min ghayri ahlihinna liman arada al-hajja wal umra." Sa sink la, li bann plas pou ninport kisannla ki pe pas avek li, ki pa abitan alinteryer, ki pe al fer oumra oubien hajj. Kaaba la, tou le sink trouv lwin avek Kaaba. Mazorite dimoun kot reste? Ant miqat avek Kaaba oubien andeor miqat? Andeor miqat. Pli boukou dimoun kan pou vini pou sort andeor miqat. Donk, kan zot pou rant dan leta ihram, sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou sa sink pwin la, hunna lahunna liman ata alayhinna, selwi ki pas lor la, min ghayri ahlihinna, pa bann abitan alinteryer, liman arada al-hajja wal umra, pou selwi ki oule fer oumra oubien hajj. Vedir, zot ki res andeor, nou, kan to pe pas lor la, inn ariv ler pou to rant dan leta ihram kan to pas lor la. Donk, ena enn kiksoz ki apel linz ihram, ki nou vinn avek li la, inshallah. Answit, ena enn kiksoz ki apel leta ihram. Leta ihram, mo rant li kan mo pas lor miqat. Lor miqat, kan mo pase, kouma, et cetera, li pou vini dan kelke minit, me selman premie kiksoz ki mo bizin kone, ena sink plas. Zot elwagne avek Kaaba lor tan kilomet, kan mo pe pas lor la, a se moman la ki mo rant dan leta ihram. Apartir de la, nou vinn avek linz la. Pou enn misie, linz la, li diviz an de. Linz la, nou pe fini dir, Mem live, li pa pou enn problem, parski lens pou lor nou. Nou pou explik zot bann misie kouma zot atas li. Pena enn sel fason atase, e pena enn fason, on dire, ki non, ou oblize atas li koumsa. Zis sa ki ou bizin kone, li pa enn labitid ki nou met longi nou. Donk, ou bizin gagn enn tipe difikilte avek li. Nou pou esey get ansam lor dernie zour, kouma nou atas nou ihram, afin ki, inshallah, pa sak fwa, organizater, ou kav ed mwa, mo ihram inn large. De kout, trwa kout, ihram large mem, non. Ena enn fason ki, inshallah, nou pou montre ou, ariv sa ki ariv par lord Allah, mem si inn arive inn large, ou mem par lord Allah, ou kapav reatas li. Nou retourne. Pou enn misie, nou ihram diviz an de. Ena enn ki apel izar, sa ki pran depi lao nou lonbri vinn ziska anba. Samem ki nou kapav dir li kouma longi la. Ena enn ki apel rida, se sa ki nou poz lor nou zepol lao la. Eski ena kiksoz difisil la? Nou pe koz linz la, la, hein? Nou'nn konn linz, nou'nn konn laplas. Nou koumans ar linz la. Sa de la. Sa de la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Albisu min thiyabikumul bayad, fa innaha min khayri thiyabikum wa kaffinu fiha mawtakum." Abiy zot an blan, sertennman se enn linz pir, e anbeli. Answit, abiy zot bann mor. Nou pran lafin la. Abiy zot bann mor, de la nou konpran kifer kafann kouler blan. Me kifer nou pe bizin sit li isi? Pourtan pa'nn dir ihram. Parski zis pou nou konpran, nou met blan, bazan lor sa hadith la, ki enn kouler pir. Demin arive ou ihram inn sal. Konpran bien la. Ou ihram inn sal. Ou dan Muzdalifa. Pena retourn lotel la. Ena zis enn dra ble avek ou. Ou gagn drwa fer lintansion fer sa dra la vinn ou ihram, wi, non? Be wi, frer, pena nanye ki anpes ou. Abe pa serviet sa, kisannla ki'nn dir ou ihram oblize serviet? Be li pa blan, kisannla ki'nn dir ou li oblize blan? Ou bizin kouver ou lekor. Ou bizin kouver ou lekor, pa kouma enn thawb, vedir li'nn koud. Ou bizin zis poz enn bout latwal lor ou lao, ek ou bizin anvlop enn bout latwal lor ou anba. Samem tou. Kelkeswa lakouler, bazan lor ou sitiasion, apel li ihram. Me selman si ou ena preparasion, ou ena leswa, ki kouler ou swazire la? La ou swazir blan. La ou swazir blan. Enn panik arive dan Muzdalifa, ou ihram inn sal, inn gagn diswif, inn desire. Ki ou fer? Nou pe koz pou misie la, hein? Donk, nou met blan, ser frer, bazan lor sa hadith la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou pou nou met li, li enn kouler pir e li enn anbelisman. Kanta pou enn madam, kanta pou enn madam, ser frer, ser ser, premie kiksoz ki nou bizin kone avek nou ihram, pena okenn labiyman ki vini dir nou sa nou ihram pa, non, non. Nou pran bann kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou ek finn interdi nou. Premie, li bizin enn latwal ki kouver nou lekor antie, sof nou figir avek nou de lame, nou de pwagne. Li bizin enn labiyman ki kouver nou lekor. Ou met li an de pies, an trwa pies, an kat pies, an sink pies, li'nn kouver ou lekor konpletman. Zis ou figir ek ou de lame, ok. Kelkeswa le nonb de pies. Deziem kiksoz, li enn labiyman ki pa atiran par so kouler oubien so lamod. E sa li kler. Pa vinn dir mwa sipa ou met enn zilbab papiyon. Dan leta ihram ki ou met swa la la. Mo pe al fer Hajj, mo met enn zilbab mark. Hein? Ki mark? Non, Ulrich. Ah. Sa bann mark la, to met zilbab, twa. Tousala pa marse la. Li bizin enn labiyman ki pa atiran, kelkeswa kot to pou gagn li, so kouler, li bizin enn kouler ki pa atiran. Trwaziem, li enn labiyman ki larz, ki pa donn form lekor. Ki serti mo met zilbab ser, 2K, 3K, me selman li sere lor mwa, frer. Li sere lor mwa, ser, ki ofet se parmi bann kiksoz ki bien grav. E katriem, li bizin enn labiyman epe ki pa transparan. Se tou. E alhamdulillah, kan ou get sa, nou koz pou nou bann Morisien kan nou ale, mem bann gran dimoun la respekte sa, alhamdulillah. Parski enn kiksoz ki vini dan fitra sa. Ou pa pe al laba, on dire, pou, sipa pou ninport ki vwayaz la, ou pe al laba pou fer Hajj. E sa se ou labiyman ihram. Donk, sa se pou kat kiksoz ki rekomande pou enn fi, pou enn madam, kouver so lekor antie, sof so vizaz ek so de pwagne. Li enn labiyman ki pa atiran par so kouler, li bizin ase larz ki pa donn form so lekor e li bizin pa transparan. Nou fer enn parantez. Be ou kone, mwa, mo enn fi, mo enn madam ki met parda. Mem ou met parda, nou pou get li pli devan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, mo finn antann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam anpes bann madam met legan ek niqab. Niqab, samem ki nou dir parda la. Pandan ki zot dan leta ihram. E osi seki finn touse par wars ek zafaran. Wars se kwa? Wars se, kouma nou dir, zinzam. Mo dir bann kiksoz ki ena parfin for ladan. Zafaran ve dir bann kouler for. Apar sa, li finn met ninport ki kouler linz ki li oule mete. Li dir, apar sa, zot kapav met ninport ki kouler. Donk, li finn anpes nou met legan, met niqab, pa met bann linz ki touse par bann parfin for e finn touse par bann kiksoz ki ena gro, gro kouler ladan. Sa se bann interdiksion ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Me anmemtan, kouma Aisha radiyallahu anha dir nou, enn kikenn ki dan leta ihram, andrwa met linz ki li anvi, exsepte enn linz lor lakel pa finn ena tintir safran, kouma nou fek dir, me seki avek nou isi, se kwa? Li pa andrwa port enn vwal pou kouver so figir. E li pa andrwa kouver so labous. Me li andrwa les enn vetman tom lor so figir si li oule. Kone, ou net pran enn latwal, ou ki abitie met parda, ou net pran enn latwal, ou net zet li lor ou figir, vedir kan ou pe marse, li flash. Oubien kouma ena bann ser mete dan zot hijab la, zot mete, kouma dir, li vinn kouma dir enn kasket. Lerla parda la vinn ziska la. Li pa tous lor so figir lerla. Meyer fason ki ena, zot met li enn zar, kouma dir, zot fer li vinn kouma enn kasket la. A se moman la, parda la mem vinn devan la, sa pa tous avek zot figir, parski konsernan enn fi, get kisannla ki pe dir nou sa, Aisha radiyallahu anha, epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann sel ki finn plis prezerv zot, zot, zot pe dir nou, mem to dan leta ihram, to pa met sa, exsepte ki to met enn latwal ki flash lor to vizaz. Sa se de labiyman konsernan ihram. Vedir ki li swa pou misie oubien pou madam. Nou'nn gagn labiyman. Eski nou'nn rant dan leta ihram? Nou pankor rant dan leta ihram. Kan nou rant dan leta ihram? Nou rant dan leta ihram kan mo pas lor miqat. O donk, mo ti kapav met ihram, mo vinn asize, mo fer leson zordi. Pa vedir mo dan leta ihram. Mo anvi met ihram zordi, mo vinn fer leson. Demin Jumma, mo met ihram, mo vini. Forse, forse, zot ava riy mwa. Me selman pena nanye ladan. Pa vedir ki mo dan leta ihram. Me kan ou rant dan leta ihram, de kiksoz ki nou ti dir kan nou ti koumanse par la, enn linz, deziem se leta. Kan nou'nn koz leta, nou'nn koz miqat. Kan nou'nn koz miqat, nou'nn koz waqt. Kan nou'nn koz waqt, nou'nn koz ler. Kan nou'nn koz ler, nou'nn koz sa sink plas la. Get sink plas la devan nou, frer. O donk, si enn kikenn parmi nou pe al lor Dubai, eski li'nn pas lor miqat ziska ler la? Li pankor pas lor miqat. Li pankor pas lor miqat. Li ankor andeor. Li pou pas lor miqat la kouma avion la dekole, me selman li fer lintansion Hajj oubien Umrah. La, a se moman la ki li rantre. Parski li kapav pe pas lor miqat, me selman li pe al Madina avan. Li kapav pas lor miqat, me selman hadith la ki dir, "Liman arada al-hajja wal umra." Pou enn selwi ki ena lintansion fer Hajj oubien Umrah, pou li ki li rantre la. Me pou enn kikenn ki pa pe rant dan leta ihram, pa pe al fer Umrah, pa pe al fer Hajj, li pe al Madina avan. Li pa rant dan leta ihram la, li. O donk, kouma li vini, ser frer, nou redir li. Vedir enn personn li ale al Dubai. Non, mo pe al fer Umrah, mo pe al fer Hajj mwa. De la, li kone li pe al lor Jeddah. Ok. Kan li pe fer sa bout la, li'nn rant dan sa serk, sa sink miqat la. Li'nn rant ladan. La, li pou bizin kone ki li'nn rant dan leta ihram, ki nou pou vinn avek li dan kelke minit. Deziem posibilite, ki aparaman paret pli boukou nou bann frer, ser ki pe ale sa lane la pou tom ladan. Se kwa? Seki nou al dan vol direk. Donk, kan mo pe al dan vol direk, pena tranzit la. 6h30, lev ou poz ou dan Jeddah. Donk, kouma li pase? Mo avion dekole, prosenn fwa ki aterir dan Jeddah. Mo'nn pas lor miqat dan le mem vol, wi, non? Kifer li inportan pou konn sa? Atansion kan ariv pe pas lor miqat, mo ihram kote? An, dan vol direk, to dimande to ihram kote la, twa? Si al dir twa to ihram dan valiz, ki to fer lerla? E pa pans pou aste isi. Lor Dubai, si to ihram dan valiz, malgre pou bizin koup to pwin isi, me to pou kapav gagn pwin pase parski vande lor airport. To dan vol direk, to ihram dan valiz. Kouma pou al rezoud sa la? Donk, se pou sa ki enn personn ki kone li pe al dan vol direk, ou pou trouv nou dan Moris, nou fini met so ihram, so prekosion. Me selman, eski li'nn rant dan leta ihram? To pa ankor rant dan leta ihram. To pou rant dan leta ihram kan to pas miqat. Me labiyman la lor twa. To rant dan avion, to asize, sorry. Manze vinn devan twa. Non, non, ena parfin dan manze la. Mo akote, atann demann li. Parski to pa ankor rant dan leta ihram. Donk manze twa, to pou gagn fin taler. To kone lor airport kouma to pou tarde, to mem pou gagn fin. Fodre to pas lor miqat a se moman la ki to pou rant dan leta ihram. Donk sa se de diferans. Sa ki, kouma nou dir, Allah konn plis, paret pli presi, se ki mo avion pou pran mwa direkteman depi Moris pou al kit mwa Jeddah. De Jeddah laba, mo'nn trouve li pas Yalamlam. Yalamlam ki trouv dan Yemen, vedir samem pou vinn nou miqat. Kouma li pou pase dan kelke minit, nou pou explik zot li, inshallah. Donk de la, et sir ki ou, swa ou ihram lor ou, swa li dan ou porte, vedir dan sak a me. Koumsa, kan ou dan avion, kan pre pou arive isi pe refer a miqat, ou fini pare pou rant dan leta ihram. Nou kontigne. Pou nou rant dan leta ihram, raporte par Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, li dir, mo'nn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan pe rant dan leta ihram, pran enn bin. Donk, si ou kone ou pe al dan vol direk, sa dernie bin ki ou pe pran lakaz la, fer li avek lintansion sa rousal ki Zaid bin Thabit ti trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Imit Leprofet. Kone kan ou fer hajj, met sa dan ou latet, mo imit Leprofet. Mo fer kouma mo Profet inn fer. Met sa bien dan ou latet. Vedir, mem organizater vinn, ou dir, non, ou konn enn fasilite, ha. Non, mo pou imit Leprofet, mwa. Les mwa. Mo pou imit Leprofet dan mo hajj. Mo'nn kone ki li ti pran enn bin, mwa osi mo pran enn bin. Parey koumsa mem, kouma so madam, Ibn Umar radiyallahu anhu, dan lot hadith, dan lot parol, li dir nou, parmi bann sunna ki enn kikenn li pran enn bin kan li desid pou rant dan leta ihram. So madam Aisha radiyallahu anha dir nou, كنت أطيب الرسول صلى الله عليه وسلم لإحرامه حين يحرم. Li dir, mo ti pe parfim Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avan li rant dan leta ihram. Kifer nou amenn sa hadith la, ser frer, ser? Aisha radiyallahu anha pe koz konsernan so misie, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn fer rousal e li pe met so linz ihram. Li pa ankor rant dan leta. Avan rant dan leta ihram, li permet ki li met parfin, wi, non? Li permet ki li met parfin. Avan, avan, avan. Bann interdiksion ki vini, se le moman ki ou rant dan leta ihram ki ou pa pou kapav fer li. Sa bann interdiksion la vini. Avan sa, tou bann aksion ankor permet pou ou fer, mem si linz ihram lor ou. Nou abitie tann de rakat, ou bizin fer de rakat, de rakat la kot mo pou fer? Premie kiksoz ki nou aprann, pena okenn bonn aksion ki si ou fer de rakat avan, ou demann Allah dua pou fasilit ou, eksepte ki Allah pou fasilit ou. E enn de bann gran bonn aksion, si ou pe al fer hajj, ou fer de rakat, ou fer kat rakat, ou donn sadaqa, afin ki Allah fasilit ou vwayaz, fasilit ou ou bann zour de Hajj. Me selman de rakat lakoz mo'nn rant dan leta ihram, kouma tahiyatul masjid. Vedir kan rant dan masjid fer de rakat. Kouma tahiyatul wudu, lakoz mo'nn fer wazou, mo kapav fer de rakat. Ser frer, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer sa lakoz li ti dan Dhul Hulayfa. Dhul Hulayfa, se enn plas ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam limem dir, aswar enn kikenn finn vinn ver mwa depi mo Rab e finn dir mwa, fer namaz dan sa vale sakre la. Lakoz li enn plas sakre ki Leprofet inn fer de rakat laba. Pa lakoz so leta ihram. Dayer, apre sa de rakat la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kontign res dan masjid la, li'nn dormi tou la. Se nek landime ki li'nn ale. Donk sa de rakat la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa, li dan enn plas sakre. Ou'nn fer de rakat avan ou kit ou lakaz, pou Allah fasilit ou, alhamdulillah. Ou'nn pas par Dubai, ou'nn fer de rakat, inshallah, atraver sa bonn aksion la, Allah fasilit ou. Me selman kouma tahiyatul masjid, tahiyatul wudu, kan ou rant dan leta ihram, ou bizin fer de rakat, kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa de rakat la, parski li ti dan enn plas sakre. Nou kontigne, ser frer, ser, pou rant dan leta ihram, raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, nou pran anba. Answit, li finn pas lanwit laba mem. Vedir, kan li finn fini fer de rakat, li finn fer Zohar, Asar, li finn pas lanwit dan Zul Hulayfa ziska lematin. Answit, li finn mont lor so montir. Swiv la, parski nou pe al rant dan leta ihram la. Bliye tou, frer. Ou pe al fer Umrah, ou pe al fer Hajj la. Ou pa pou lor montir, ou dan avion. Kan so montir finn debout lor Al-Bayda, vedir li koumans fer direksion Qibla. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer eloz Allah. Subhanallah, alhamdulillah. Li fer tasbih, li proklam grander Allah, Allahu Akbar. Answit, li koumanse, "Labbayk Allahumma umratan" oubien hajjan. Kan li'nn pran direksion Qibla, Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, labbayk Allahumma umratan. Apartir de la ki li rant dan leta ihram. Kouma enn personn li rant dan leta ihram, ser frer, ser, swiv li. Kouma nou dir lor premie la, vedir si li pas par Dubai, answit li al lor Jeddah, se zis sa dernie bout ki li pre pou rant lor Jeddah la, ki pilot pou fini dir, pou bann ki pe al fer Umrah, dan 20 minit nou pas lor miqat, dan 15 minit nou pas lor miqat, dan 10 minit nou pas lor miqat. Li oblize dir, hein, pey li pou sa. Dan 5 minit nou pas lor miqat. Apartir de la, pou bann ki pe al fer Umrah, Hajj, nou pe pas lor miqat. Se la ki lapersonn, Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, labbayk Allahumma umratan. Se la ki li dir sa. Kan? Kan li'nn gagn nouvel ki nou pe pas lor miqat. Me, miqat se enn masjid. Se enn masjid sa. Alor, enn avion, li al anviron 800 kilomet aler. Si enn loto pas divan masjid 120 kilomet aler, konbien fraksion segonn li'nn fer ar nou la? Ki mo pe rod dir ou par sa? Ou dire, fodre pa nou gagn linpresion, vedir mo bizin li zis ziska pe pas lor miqat. Twa pa gagn letan, ha? Ofet, kan li pe dir twa, li pe pas lor miqat la, kapav avion la, enn tigit avan, oubien kan li pe pase touzour, li pe ale la, li. Kifer mo pe dir ou sa? Si inn arive ou'nn dormi, kan li'nn dir ou, pa bizin leve ou panike. Ou leve normal, ou lir, ou koumans lir ou talbiya. Parski ou kone, ou pa lor later la, ou pou gagn arete lor miqat la, lerla ou lir laba. Non, ou pe pas lor 800 kilomet aler. Ou fini lir. Mem ou'nn fini lir li enn tigit avan, li dir ou 5 minit, somey la pe trape mem. Fini fer ou lintansion avan, kouma li pase, ou fini rant dan ou leta ihram. Parey koumsa mem pou nou ki pe al lor vol direk. Kouma li vini pou nou? Get zis sa bout ki nou pou ena la. Sa bout la, li pou zwe lor dernie 30, 45 minit sa, avan avion la aterir. Pilot parey pou redir nou, dan 2 zerdtan, dan 1 erdtan, dan 30 minit, dan 15 minit, dan 10 minit, dan 5 minit. Definitivman, si li enn vol direk, vedir zot tou pe al fer Hajj, apart bann ki travay dan avion, li pou dir zot koumsa, koumans fer zot talbiya. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Labbayk Allahumma umratan. Apartir de la ki ou koumanse. La ki ou rant dan leta ihram. Mo linz ihram, mo'nn fini met li Moris, oubien, sipa, mo'nn pran enn fasilite, et cetera. Me rant dan leta ihram, ki bann lalwa pou aplik lor mwa, se kan mo pas lor miqat. Apartir de la, kan mo'nn gagn nouvel, pou nou, kouma nou dir, nou pe al fer hajj tamattu, nou dir labbayk Allahumma umratan. Mo prezan, o Allah, pou enn oumra. Be mo pe al fer hajj. Ou koumans par oumra avan. Ou al fer enn oumra avan. Donk, kan mo pe dir mwa, mo pe pas lor miqat, labbayk Allahumma umratan. Demin, mo pe al fer oumra oubien hajj pou enn lot personn, li apel Muhammad, labbayk Allahumma umratan an Muhammad. Labbayk Allahumma umratan an Maryam. Labbayk Allahumma umratan an abi, pou mo papa. Li ale koumsa, lerla. Ou lir li parey, ou zis azout so nom alafin. Kan ou'nn pronons sa, e ou pe pas lor miqat, e ena linz ihram lor ou, a se moman la ki ou rant dan leta ihram. Kan ou pronons sa, ena linz ihram lor ou, e ou pe pas lor miqat, a se moman la ki ou pe rant dan leta ihram, ki bann kestion ki interdi pou vini, inshallah. Apartir de la, sa leta la, ser frer, ena enn de bann pli gran ibadat ki vini aster. Se kwa? Se an premie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn enn sahabiya ki ti vini, ti ena douler, li ti malad. Li dir li koumsa, kan to pe al fer hajj, ki to lir, Allahumma mahalli haythu habastani. O Allah, mo plas, mo destinasion, ziska ki plas kot to'nn aret mwa. Vedir si demin enn personn li malad, li met enn kondision, kouma dir, O Allah, be, ziska kot mo arive. Sirtou si li enn vie personn. Sirtou si li enn vie personn, li lir li enn kondision pou limem, pou li kapav sorti. Ki gran ibadat ki vini, ser frer, se sa ki nou apel talbiya. Ou abitie tann li. Ou konn li par ker sitan ou tann li. Malgre ki li posib ou pankor ale zame. E inshallah enn zour ou ale. Se kan ou lir, labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak, labbayk Allahumma labbayk, labbayk. Ou res ale, master. Sa moman, sa ler ki ou'nn pas lor miqat, ena ou ihram lor ou, e ou pe al fer oumra, ou pe al fer hajj, kouma ou'nn dir labbayk Allahumma umratan, pena pli gran parol ki vini, frer, exsepte ou koumans ou talbiya. Exsepte ou koumans ou talbiya. Ki ou pe dir, labbayk Allahumma labbayk. Labbayk. Labbayk vedir mo prezan. Mo prezan, o Allah. Ou dire mo'nn reponn, mo'nn reponn, o Allah. Mo la mem, mo la mem. Labbayk Allahumma labbayk. Mo la mem, mo prezan. Labbayk la sharika lak. Mo prezan, o Allah, pena okenn asosie avek twa. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Sertennman tou eloz, tou faver, tou rwayom zis pou twa. La sharika lak. Pena okenn asosie avek twa. Nou get premie. Nou get, nou dekortik li. Labbayk Allahumma labbayk. Mo prezan, o Allah, ou dir mo'nn reponn to lapel. Ki lapel? Ser frer, ou ki pe al fer hajj. Ser ser, ou ki pe al fer hajj, get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou. Enn dimoun ki pe al fer hajj oubien oumra, li enn invite Allah. Allah inn invit li sa. Li reponn sa lapel la. Allah inn apel li sa. Li reponn sa lapel la. E li kontigne, li dir, e tou saki bannla pou demande, Allah pou donn zot. Parski li invite, hein? Ou kone, mo dir ou li bien la, hein? Pa krwar ICC ki pe fer ou ale la, hein? Pa krwar ou kas ki pe fer ou ale la, hein? Pa krwar ou nimero, lakoz ou ti fini gagn, ou nimero ti fini sorti 2019. Pa lakoz sa ki ou pe ale la. Lakoz Allah inn apel ou an 2022, enn pwin se tou. Ser frer, aksepte li koumsa. Ou enn invite Allah, Allah inn swazir ou pou invit ou sa lane la. Bliye lezot pa'nn invit ou manze pou Eid. Allah inn invit ou dan Arafat, 14:43, to vini. Sa ki to demande, li pou donn twa la. Sa ki to demande, li pou donn twa. Ou imazinn ou, enn dimoun ki ena pou demande, tro boukou. Demann ou axirat. Demann tou sa ki ou le dan axirat. Demann pou zanfan. Kone ena paran, li ale, on dire, li ena enn fikar, enn traka, travay, letid so zanfan, so zanfan pankor gagn demann. Ou kone kot ou pe ale la? Ou pe al dan enn plas ki inn invit ou. Li dir ou koumsa, demande, mo pou donn twa. Ki ou pe gagn traka? Ou pe gagn traka ki ou pe kite lakaz? Kit li trankil. Sa linvitasion la, pa tou dimoun ki gagne, frer. Kone kouma ou resanti li? Se, on dire, dan sa 10 dernie lanwit Ramadan la, sa ki nou apel Laylatul Qadr, Allah inn swazir ou pou met ou nom ladan. Allah rekonet ou, wi, non? Allah konn ou, frer. Allah konn ou. Lakoz sa, ou koumans ou talbiya par dir, "Labbayk Allahumma labbayk." Mo prezan, mo la mem, mo la mem. Vedir, ou'nn reponn sa lapel la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign ansegn nou konsernan talbiya, seki nou dir, "Labbayk la sharika lak, labbayk." Mo prezan, o Allah, pena okenn asosie avek twa, mo konn zis twa, mo konn zis twa. Vedir, mo kone zis twa ki'nn fer mwa vini la. Pena personn ki'nn fer mwa vini la. Mo pa pou met konfians mwa, pou met asosie avek twa lakoz mo kas, lakoz mo nimero, lakoz ena, non, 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 pena tousala ki'nn fer mwa vini, o Allah. Mo pe reponn twa lakoz twa to'nn fer mwa vini. Kifer? Innal hamd wan ni'mata laka wal mulk. Sertennman tou eloz, sertennman tou faver, tou rwayom, vedir tou kiksoz ki ena lor sa later la. Wala, tousala pou twa, ha. Vedir kan to anvi fer mwa vini, to fer mwa vini twa, parski pou twa, ha. Tou sa bann kiksoz la, li apartenir a twa. Donk, mo res fer to eloz, mo rekonet ki tou bann faver vinn depi twa. Answit, nou reterminn li par nou dir, "La sharika la, pena okenn asosie avek twa." Vedir, pena personn ki'nn donn mwa sa faver la. Pena personn ki merit pou mo fer so eloz. Pena personn ki posed kiksoz lor sa lemond la, ki ti kapav swazir mwa azordi pou mo vinn ver twa. Se zis twa ki'nn swazir sa, wallah. Sa talbiya, ser frer. Res lir li. Ou kone kifer? Get la. Pou nou explike, pou nou aprann ansam, mo pe fer talbiya. Alor, alor. Me kan talbiya ena valer, fodre enn dimoun dan leta ihram. Ki valer ki ena? Apartir de la, kan nou get parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, Jibril alayhi salam finn vinn ver mwa e li finn dir, "O Muhammad, dir to bann konpagnon, elev zot lavwa avek talbiya." Vedir pa fer li dousman, frer. Pou bann ser, zot bes zot lavwa, me pou enn misie, pa onte. Pa onte. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak, labbayk. Ou kontigne ou, ou ale koumsa. Pa les okenn interipsion vinn avek ou. Ou pou fatige, ou lagorz pou sek, ou bwar, ou repran li, ou repran li. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena okenn mizilman ki fer talbiya, ki bann kiksoz ki ena dan so gos, dan so drwat, ki li swa ros, ki li swa bann pie, ki li swa labou oubien later, ki tann li fer talbiya, zot pou res fer talbiya ziska zour qiyama. Nou redir hadith la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena enn dimoun ki fer talbiya, tou sa ki ena dan so drwat, dan so gos, pie, ros, later, labou, tann li fer talbiya, bann la koumans fer talbiya ziska zour qiyama. Ziska zour qiyama. Sa dadi ki pe ekoute la, la, li ti al, mo ti fer hadj an lane 80. Ou hadj pa expire, hadj pa expire sa. Parski sa ki'nn tann ou fer talbiya la, li ankor pe fer talbiya ziska zordi pou ou la. Li ankor pe fer. Donk, tank mo os mo lavwa, ki arive, kisannla ki tande? Pli boukou kreatir tande dan mo drwat, dan mo gos. E tank pli boukou kreatir tande, eksepte ki pli boukou pou koumans fer talbiya ziska zour qiyama. E sa, talbiya la, nou pe fini dir li aster la mem, li pa aplik zis kan nou pe al fer Oumra, me kan nou pou rant dan bann zour de Hajj osi, nou pou rant dan leta ihram. Sa bann zour la osi, nou bizin kontign fer nou talbiya. E parey koumsa mem, ser frer, parmi bann dernie kiksoz ki nou aprann lor so valer, avan ki nou vinn lor interdiksion kom bann kiksoz de lafin pou azordi, se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn gagn lakestion, ki Hajj pli meyer, li dir enn Hajj ki finn lev lavwa pou fer talbiya ek enn Hajj ki finn vers disan. Vedir finn fer kourbani. Ki Hajj ki meyer? Enn Hajj ki finn lev lavwa pou fer talbiya, vedir finn reponn sa lapel Allah subhanahu wa ta'ala a ot vwa. Ser frer, ser, valer di zour. Bliye lintrodiksion pou enn moman, vedir lor valer Hajj, Oumra, et cetera. Dan le size, nou finn get linz ihram pou enn misie, pou enn madam, nou finn get leta ihram. Kouma enn personn li rant dan leta ihram, kouma enn personn li kapav met linz ihram lor li san ki li rant dan leta ihram. Kan li rant dan leta ihram, se kan li pas lor miqat. Ki parol li bizin dir pou li rantre? Kan li fini rantre, labbayk Allahumma umratan, li admet so kondision, li koumans fer so talbiya. Apartir de so talbiya, ena bann lalwa ki vinn lor li aster. Samem ki nou apel bann mahdhourat. Lamem ki li pran lenon la, al-ihram. Ki kiksoz ki fer apel li ihram? Parski sa ki ou ti pe fer taler la, ena kiksoz ki aster la ou pa pou gagn drwa fer. Lakoz sa apel li ihram. Vedir ena bann kiksoz ki pou interdi lor ou. Avan nou vinn avek li, kone ki li vinn an premie lor bann misie. Answit, ena ki vinn lor bann madam, ena ki vinn lor touletrwa, sorry, lor toulede. Vedir ena lalwa ki zis pou bann misie, ena lalwa zis pou bann madam, ek ena lalwa ki vinn pou lede ansam. Vedir, li aplik ki li swa lor misie oubien lor madam. Sa bann kiksoz la, se pa bann kiksoz ki haram sa. Se bann kiksoz ki halal. Me selman lefe ki to dan leta ihram, to pa pou gagn drwa fer li. Nou koumanse. Bismillah. Nou pran lede ansam. Enn misie, enn madam. Ki bann kiksoz ki li pa pou gagn drwa fer? Raze oubien tay so seve. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Souratul Baqara, "Wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahilla." Pa raz zot latet ziska ki zot pa ariv kot al-hadyu, vedir zanimo ki zot pou sakrifie la, ziska plas ki li bizin fer li, vedir dan Mina. Or donk de la, nou konpran ki li swa pou enn misie, pou enn madam, tous seve pa gagn drwa. Kan nou pe dir tous seve, bann aksion ki swiv rant ladan. Tay moustas, raz anba lebra, raz dan parti prive, tay zong. Se bann kiksoz fitra sa. Tou sa ki ena seve, pwal avek enn dimoun, ou pa pou gagn drwa tous li aster, parski ou dan leta ihram. Mem ki kalite ou'nn gard ou labarb, et cetera, ou pa pou gagn drwa tous li, atansion ou tir enn ladan, parski la ou dan leta ihram. Mem pou enn madam, ena madam kapav, on dirait, avek bann kiksoz medikal, kapav li enn ti seve pouse avek li lor so vizaz. Be to fini rant dan leta ihram, aster to pa pou kapav tir li. To pa pou kapav tir li. Tou sa ki apel lor seve, tou sa ki trouv dan lekor enn dimoun, anba lebra, parti prive konsernan seve, tou sa ki apel konsernan moustas, labarb, e tou sa ki apel zong, pou lede, zot pa pou gagn drwa tous, zot pa pou gagn drwa tous li. Nou redir zot, bann frer, pa aprann nanye par ker. Pa aprann nanye par ker, zis konpran li la zot. Kan zot pou gagn leliv, inshallah, zot pou gagn li ladan, inshallah. Raporte par Ya'la, li dir, kan enn personn ti dimann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, repons ki donn li, finn dir li, tir to djouba, lav tras parfin ki ena lor twa, netway kouler zonn ki lor twa, e fer to oumra, seki to fer dan to hajj. Ofet, ki'nn arive, se kan sa finn ranvers lor li, se la ki nou al konpran parmi bann kiksoz ki interdi, ser frer, ser, se le parfin. Se le parfin. Kouma ou'nn fatige, ou'nn transpire, kouma ou transpirasion for, exsepte ki ou pa pou kapav servi parfin dan leta ihram. Or donk, bann frer, bann ser, fer bien atansion savonet ki zot servi. Fer bien atansion bann savonet ki zot servi kan zot rant dan lotel. Kan zot pou dan Mina, dantifris ki zot pou servi, et cetera. Vey bien lor la, atansion ki ena bien parfime, mazine ki zot dan leta ihram. Nou kontigne konsernan le de marye oubien debout kom wali. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yankihul muhrimu wa la yunkah wa la yakhtub." Enn kikenn ki dan leta ihram, ki li pa marye, ki personn pa marye, ki li pa fer demann. Enn kikenn kapav dir mwa kouma. Ou kone dan ihram, enn kikenn pou gagn tan mazinn tousala. Kan enn kikenn dir ou sa, ou kone premie fwa li pe ale alor. Bann ser, pa pran li mal. Kan kalala la pe asize dan Mina, dan leta ihram, inn fini fer Isha boner, pa kone ki pou fer. Kot ou reste? Oh, mo ena fami laba. Li dan Mina la, li dan leta ihram la. Oh, ou ena enn gran garson. Mwa osi, mo ena enn tifi. Li dan Mina la, hein? Li dan Mina la. Nou gard lamitie. Wi, bon, vwar ki kot li pe vini de lwin la. Ant dan leta ihram ki to pou koz tousala la, twa. Apre, kan dan Hajj, mo ti zwenn li dan Mina. To ti bliye, ofet, dan Hajj, kan to ti zwenn li dan Mina la, to ti dan leta ihram sa. To'nn bliye ki, ofet, konversasion la, to ti pe rod amenn sa ver to garson, ver to tifi. To ti pe rod dres, apre swadizan pou gagn barakat demann la, li fer sa laba mem. Koumsa ki to rod barakat, twa. Ser ser, ou dan ihram. Lintansion de sa konversasion la mem pa ti gagn drwa vini. Mal ransegne konsernan ki mo al fer dan Mina, mo al trouv mwa ena letan lib. Mazinn ou, mo'nn fini fer Zohar boner, pena pou al sers zanfan lekol, pena pou kwi. Aysi inn dir pou donn manze. Fode ou get li aster. Zame, ou lib pou fer ibadat Allah e non pa pou tini konversasion. Nou kontigne pou nou dir, parmi bann mahzourat, se lasas. Kifer nou pe dir lasas? Parski alepok, kan bann sahaba ti pe ale, ti ena bann mouton, et cetera, lor semin, me nou, nou'nn amenn li kifer? Parski lasas, se enn zanimo ki nou lasas pou nou konsome. Ou dan Mina, moustik pe, to dan leta ihram, me to manz moustik, ki sa? Lasas, se sa ki to touy li pou to manze. E non pa inn dir twa, mem kot to ete, les kankre mars lor twa, parski to dan leta ihram. Non. Kan pe dir linterdiksion ladan, se lasas, se bann kiksoz ki to pou pran pou to konsome. Donk, bann lezot kiksoz ki pe fer nwizans avek twa, to gete kouma to pou eliminn zot, parski se pa sa lasas. Kan nou pe koz lasas dan leta ihram, se to touy bann zanimo ki to pou manze. Nou kontigne, ser frer, ser, pou nou dir zis pou misie. Pran li bien, bann frer. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, se kan enn personn finn dir, "O Mesaze d'Allah, ki linz ki enn muhrim mete?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, ki to pa met semiz oubien amama, oubien pantalon, oubien bournous, bann linz kase, et cetera, oubien pa mem khouf. Oubien pa mem khouf. Donk nou pran li kom swit, tou linz. Bann frer, mem underwear ou pa gagn drwa mete. Ena frer, par lignorans, li krwar li met sa la, apre li met so ihram lor la. Ou bizin tir tou ou linz, et nu, answit ou met ou ihram lor ou. Ou met sa de bout latwal la lor ou. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, se ninport ki kiksoz ki kouver nou latet. Bone, polo, amama, mem ou enn Arab, ou bizin met, tou tire. Ou latet bizin, pena nanye lor la. E parey koumsa mem, bann frer, ninport ki kiksoz ki vinn avek nou lipie, soset, khouf, et cetera. Me la, nou atir nou latansion. Mo ena enn savat ki koud. Parski semiz se enn kiksoz koud. Malgre ki mazorite Morisien, zot met dodo. Zot pa avion, han. Pou kone sipa latant Morisien, get divan, ou trouv enn savat dodo pe get ou. Me sinon, apart sa, sa savat la, kan inn koud lor la, pa'nn koud pou ou sa, inn koud pou semel la tini avek li sa. Donk, ki bann koutir ki pa gagn drwa mete dan leta ihram? Se bann koutir ki vinn lor mo form lekor, gete, inn koud lor mo form lekor. Sa ki mo pa gagn drwa mete. Me mo sang ki mo mete pou tini ihram, ena koutir ladan, wi, non? Li'nn koud li pou tini sang la, e non pa pou avek mo lekor. Donk, kan nou pe dir bann koutir, nou pe refer a bann koud ki vinn pou form lekor dimoun la. E non pa koud ki ena dan so savat, e non pa koud ki ena dan so sak ame ki linn amene, e non pa koud ki ena dan so sang pou li tini so ihram. Nou kontign, ser frer, par nou dir, parmi bann interdiksion pou bann madam selman, legan ek niqab. E sa, alhamdulillah, nou finn fini sit li boner. Zis pou ki lafiy, ladam, zot kone se parmi bann kiksoz ki interdi pou zot dan leta ihram. E kouma nou ti dir, pou enn personn ki met parda, ki li met enn ti kasket koumsa, answit li zet so ihram, sorry, li zet so niqab lor la, afin ki sa pa tous so figir. Letan nou aprann bann interdiksion, ena bann kestion ki parfwa vini, ki li bon ou kone, li permet. Savat. Ena dimoun kapav poz ou kestion, be savat. E kouma mo fek dir ou, parski parfwa dan bann savat, ena bann koutir, kone ou gagn drwa met savat. Ena kapav dimann ou eski gagn drwa met linet. Si ou rate, ou rant dan lot latant, ki arive? Pena nanye ki interdi ou met linet kan ou dan leta ihram. Ou bag, si ou perdi li, sa nou pa pou pran sarz. Me selman, ou dan leta ihram, pena nanye ki anpes ou met enn bag. Eski kapav rant dan leta ihram san wazou? Li pa enn problem sa, frer. Imazinn ou, ou'nn dormi dan avion, pe dir ou dan 15 minit pou pas lor ihram, pou pas lor miqat, ou leve pou al fer wazou la, e ou get sa lake ki devan ou la. Rant dan leta ihram, li pa atas avek wazou. E parey koumsa mem, li permet ki ou pran enn bin. Imazinn ou, ou'nn sot Moris, sa ihram la lor ou. Vedir pou enn madam, si li pa pou sanz sa linz la, vedir depi Moris, li fini met so linz ihram la, li. 6 er tan edmi, li ariv Jeddah. Li fer 3 er tan lor airport, li fer 2 er tan li atann bis. Pa koz koumsa do. Kouma ou le mo koze? Ki mo dir ou, kouma ou desann, Salman inn avoy enn loto vinn sers ou divan laport, e laport la pou ouver par limem, lerla enn sel kout pou kit ou direk. Ou pe krwar, hein? Ou kone bann la pran nou, kouma dir, Lenn? Sorry, hein? La koumsa mo dir ou, mo pa pou get ICC, mo pa pou get organizater, mo pa pou get nanye, hein. Kone kan pe dir ou lotel la. Tansion, taler ou al lor internet, ou al tap hotel Hilton, ou lotel, mo pe al Makka lotel. Pa tro, on dirait Alice au pays des merveilles, hein. Dimann sa frer ki ou'nn donn ou kas la, ki lotel ki nou pe ale. Konn bien kouma li ete, pa vizionn dan ou lespri avan, ou pou desi. Vizionn dapre linformasion ki li'nn pran, ki li'nn donn ou, ki ou'nn peye pou sa. O donk, ou fini fer ou 6 er tan dan avion, 2 er tan avan ou'nn kit lakaz, 8 er tan edmi. Ou ariv airport, ou pran avion 6 er tan edmi, fer ou 8 er tan edmi, ou res lor airport Arab, 3 er tan edmi, li fer ou 12 er tan, ou pran bis pou al Makka, ankor 3 er tan, li fer ou 15 er tan, letan ou gagn ou lasam, azout 2 er tan lor la, fer ou 18 er tan, enn linz ankor lor ou, avek ou lafatig, avek ou mank somey. Nou al bengn enn tigit, mo rins mo lekor. Pa al rinse, to dan leta ihram. Pa al rinse ou. Les mwa al rins mwa, mwa. Parski li permet pou enn dimoun li rins li. E li mem permet ki li sanz so ihram. Antan ki enn fi, antan ki enn madam, kan ou al bengne, sanz tou ou linz. Non, be sa linz la, pena sa linz la, ou. Li aplik lor bann kondision ki ou kapav met li kom ihram. Sanz tou ou linz, met enn prop. Ou frer, ou'nn aste kat ihram, ou'nn met de dan avion, ou'nn ale, kouma ou'nn rant laba, pran enn bin, kit sa de la, pran lot de la, ou ale. Ou lekor fre, linz la tou prop lor ou. Apre ou donn lave dan Makka. Pena nanye ki anpes ou pran enn bin kan ou dan leta ihram. E parmi bann dernie kestion ki nou aprann azordi, ser frer, e pou demin nou kontigne, se ki diferans ki ena ant fidya avek dam? Fidya, se sa bann erer ki nou'nn site dan leta ihram la. Si arive enn dimoun inn komet li, li pey enn fidya. Kanta dam, sa kan dimoun la finn fer erer dan so hajj, dan so bann faraz dan hajj, li, li pey dam. Fidya, se aksion ki relie avek ihram dan enn personn. Dam, sa ki relie avek Hajj de enn personn. Li diferan. Li diferan. Se pou sa ki ou bizin konn bann interdiksion ki vini dan ihram, ou bizin konn li, afin ki ou kone si inn arive enn dimoun inn al komet li, eski li pey dam oubien li pey fidya? Kifer? Parski le de pa parey. Le de pa parey. Me avan nou vinn avek le de pa parey, nou vinn avek sa dimoun ki dan leta ihram la. Ena trwa posibilite li fer enn aksion kan li dan leta ihram. Swa li pa ti kone, sa ki nou apel lignorans, swa li fer li konsiaman, swa li fer li par oubli. Ena trwa posibilite. Li pa ti kone kan dan ihram, inn gagn de zour, bannla inn telefonn li, dir li koumsa, ou paspor azour, ou ena kas, ale vinn kit ou paspor, ou fia. Li ankor sou lefe di sok, li pe rant dan avion. Li pa'nn gagn letan aprann, li pa ti mem kone sa bann kiksoz la, li pa gagn drwa. Oubien li'nn aprann, lefe ki pa toulezour ki li rant dan leta ihram, li'nn bliye. Avek trwaziem posibilite, frer, ou dan ihram la. Wi, mo pena swa, selman mo oblize fer li. Vedir konsiaman li fer li. Ser frer, ser, sa de premie la, pena pou zot pey diya zot. Fidya. Pena pou zot pey fidya. Vedir enn kikenn ki'nn fer li par lignorans, pa ti kone, avek enn dimoun ki'nn fer li par oubli. Li ena sa mani la. Touletan kan mo get li fer leson, li kontan zwe ek labarb. Dime li al fer Hajj. Ayo, sorry, sorry, sorry. Li'nn bliye. Parski so mani, ha, li abitie zwe. Parey kouma lot la, la, li, kouma li strese la. Bismillah pa ankor vini. Be to dan leta ihram la. Ayo, wi. Li bliye. Oubli sa. Donk sa dimoun la, fidya pa vinn lor li. Fidya vinn lor kisannla? Enn dimoun ki dan leta ihram, ki pe fer enn aksion interdi, ou pe rapel li, li dir ou, mo pena swa, mo oblize fer sa aksion la. Ou dir mwa, ena sa? Wi, frer. Ou desann dan Jeddah, ou pe ed bann lezot frer, bann lezot ser, pe lev valiz, valiz net tap avek ou pous lipie, net lev ou zong. Pa fer si lexanp sa do. Ena ka, ayo, ki ou gagne? Zong la pa ankor leve. Li'nn lev ou zong. Ou ena pou al Makka avek zong leve, kapo leve devan. Ou ena pou al, ou pou al fer Oumra avek sa zong la, la. Ki ou pou prefer fer? Mo tir zong la. Tir zong form parti dan linterdiksion, wi, non? Ou dan leta ihram, wi, non? Ou pe fer sa aksion la konsiaman, wi, non? Se la ki ou fer fidya. La ki fidya aplike lor ou. E non pa pou ninport ki ti erer, fidya vinn aplikab lor enn dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk." Selwi ki malad parmi zot, oubien ena enn ditor dan so latet, so fidya se ki? Roza, oubien sadaqa, oubien enn nusuk, enn rit, enn sakrifis. Fidya li vinn lor swa, trwa kiksoz. Ou pou gagn li dan Surat Al-Baqarah, ayat 196. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan li pe koz avek enn sahaba, kan li dir li, bann lipou ki dan to latet pe aport twa ditor, li finn dir wi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, be raz to latet. Answit, sakrifie enn mouton, oubien gard 3 zour roza, oubien donn manze 300 bann pov. Donk sa se pou montre nou ki fidya ena trwa swa. Swa li sakrifie enn mouton, oubien li gard 3 zour roza, oubien li donn sis pov manze. Sa se fidya. Fidya se kwa? Se kan enn dimoun fer enn erer dan ihram. Kanta dam, ser frer, se sa ki retourn dan leta ihram, ki retourn dan bann zour de Hajj, sa nou vinn avek li, inshallah. Nou terminn lor de pwin. Ser ser, dan sa milion fi, madam ki ena lor sirfas later, Allah inn swazir ou pou dan Arafat 1443. Allah konn ou, wi, non? Allah konn ou. Kan Allah inn kre ou antan ki enn fi, antan ki enn madam, li'nn kre ou de natir, ariv bann zour, bann moman kot ou gagn enn kiksoz ki apel ou hayd, ou reg. Enn moman de manstriasion ki li form parti dan natir enn fi, enn madam. Pena nanye ladan. Allah inn kre nou koumsa. Sa Kreater la, limem pe fer ou vinn dan Arafat. Li pa kone li ena enn posibilite ou rant dan sa leta la? Allah pa kone li? Kifer ou azarde, ou al get zineko pou ou gagn enn medsinn pou ou bwar? Kifer ou fer sa? Non, ou kone pa kone kan pou reale. Kisannla ki desid akseptasion ibadat? Ou kan ou done, oubien Allah kan li pran? Kisannla determinn akseptasion ibadat? Ou kan ou done, oubien Allah kan li pran? Allah pa kone ou pou dan sa leta la? Si ou al fer li, medsinn la marse, ok. Mazine ou pe al dan pei arab. Kan dir ou fer so laba, pa 32 degre kouma nou sa. E ou pe al dan lete mem la, hein? Ou bat lor 50 degre. E parmi bann kiksoz ki deregle manstriasion enn madam, enn fi, se lasaler. Oubien stres. E ou kone, madam, si inn arive, ou dir, li pa pe trouv so sak, parski dan so sak ti ena so bann vie lour. Li ti amene pou al sanze Madina. Sa sak la mem marke. Li al bliye ki dan leter. Enn lexanp, se bann ser, pa pran li mal. Ki ariv li la? Konprime, pa konprime, tou deregle la. Kifer ou met ou dan enn eta koumsa? Ou kone kot pli grav? Kan lalwa dinn inn fini determine ki ou bizin fer. Kan lalwa dinn inn fini determine ki ou bizin fer. Pran li bien. Si enn fi, enn madam gagn so peryod avan li rant dan leta ihram, ser ser, sa pa anpes ou rant dan leta ihram. Vedir, azordi, 9 er aswar mo avion, depi yer mo dan leta haid. Kontigne ou. Pena, normal. Bengne lakaz, anvlop ou bien, rant dan ou linz ihram tou, al airport, fer zot tou salam tou. Pa bizin dir ki finn arive, pena personn, non. Enn so privacy sa. Donk, ou rant dan avion parey, kan pe pas lor miqat, kan pe dir talbiya, ou osi ou fer parey, labbayk Allahumma umratan. Be mo dan leta de haid. Pena problem. Kontigne ou. Ou rant dan Makka, zis sa ki ou bizin kone, tawaf, namaz, mo pa pou kapav fer lakoz mo dan sa leta la. Asiz dan lotel. Bon, asiz dan lotel pa vedir ou pa al aste manze, non, rien la, hein. Vedir ou kapav sorti, me ou pa pou kapav fer tawaf, ou pa pou kapav fer namaz. Kouma ou peryod de manstriasion fini, ou rant dan lotel ki ou ti ete la, la so lasam, ena saldebin la. Ou fer rousal. Ki rousal ki ou fer? Rousal ki ou fek fini ou peryod. Be rousal ihram, ou pa ti fini fer li lakaz, ou bliye? Ou pa ti fini fer li lakaz la? Ou fini pran sa bin la, ou net fer ou misie, ou frer, selwi ki inn akonpagn ou dan Hajj, ale, ou fer ou set tawaf, ou fer ou Safa Marwa, ou tay ou seve, ou sorti. Ki difisil la? Pena nanye difisil, frer. Deziem posibilite ki ena, se ki li gagn so peryod dan leta ihram. Dan leta ihram mem. Sa hadith ki prouv nou la, sa nou terminn lor la, mardi nou pran li enn sel kout. Ki difisil si li gagn li dan leta ihram? Vizionn li. Li fini pran so bin lakaz, al airport, rant dan avion, pas lor miqat, pe atann valiz Jeddah, qaddar Allah, li rant dan sa leta la. Rant dan bis, al Makka, ep, aster la, li rant dan leta la. Kelkeswa ler ki li vini, pena problem. Net fer parey kouma sa ser ki taler la nou ti pe koz li la la. Res dan lotel ou. Les bann la fer zot oumra zot. Mazine ou ankor dan leta ihram selman la, hein? Ou ankor dan leta ihram la. Ou les tou pase normal. Kouma fini, ou pran ou bin parey, ou al fer ou tawaf, ou al fer ou Safa Marwa, ou tay ou seve, ou sot dan leta ihram. Pena nanye ki difisil, frer. Pena nanye ki difisil. Nou repran li. Hadith la kote. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Jafar ibn Muhammad vinn avek li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki finn ariv Zulhulayfa, Asma ibn Humays finn donn nesans enn zanfan, Muhammad ibn Abi Bakr. Vedir Asma ti an vwa de fami, me li pa ti kone so dat pre. Ariv Zulhulayfa, li gagn zanfan. Kone sa lepok la ti koumsa, hein? Li fini gagn so zanfan, li finn vinn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, be ki li pou fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, li bengne, li anvlop li avek enn latwal e li rant dan leta ihram. Ki'nn arive la? Sa ki'nn arive, se ki Ou antan ki enn madam, ou kone kan gagn enn zanfan, ena nifas apre. Ena disan pou kontign koule, wi, non? Ena nifas apre. Malgre sa, Leprofet inn dir li, bengne, anvlop twa ek enn latwal e rant dan leta ihram. Ki pli gran explikasion ki sa la, ki Leprofet inn donn nou? Sa disan la kontign koule, pa anpes twa rant dan leta ihram. Rant dan leta ihram, twa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn kikenn dan leta de hayd oubien enn nufasa, kan zot ariv kot miqat, zot bengne, zot rant dan leta ihram e zot fer bann rit, exsepte tawaf Kaaba. Leprofet inn fini donn nou solision la. Pa pran okenn risk ou. Pena nanye difisil. Donk, inn ariv ou sa? Mazine zis de kiksoz, ou pa kapav fer tawaf, namaz, kontign ou bann rit parey. E deziem posibilite, kouma nou dir, se kan ariv li apre ki li rant dan leta ihram, sa hadith ki nou finn site la, li kontign parey lor li, ser frer, vedir li rant dan leta ihram, mem lafi, ladam, li dan leta de nifas oubien dan leta de hayd, sa a okenn moman pa vinn enn mwayin, pa vinn enn fason ki blok so leta ihram, exsepte kan li fini, li fer so ghusl, so hayd inn termine, li al fer so tawaf, li fer so Safa Marwa e li tay so seve, e answit li atann lezour de Hajj. E inshallah, mardi, bann frer, touzour apre Isha, nou vinn avek Oumra. Nou vinn avek Oumra. Kan nou pe dir Oumra, vedir sa moman ki nou pou sorti depi lotel pou nou al ver Kaaba, fer set letour, bwar delo Zamzam, retourn kot Kaaba, fer Safa Marwa e raz latet oubien tay seve kourt. Dernie kiksoz ki nou dir pou azordi, sa ki nou'nn explike konsernan ihram, li aplikab pou Oumra ek pou Hajj. Vedir kan dimoun pou al fer Hajj, le 8, le 9, le 10 Zulhijja. Deziem kiksoz, kan nou pou explik Oumra, li aplikab pou ninport ki lokazion ki ou al fer Oumra. Ki li swa dan Ramadan, ki li swa andeor Ramadan, tou Oumra se Oumra. Sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer, ser. E inshallah, mardi nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.